Motor de la Yamaha Tracer 7 GT, aquí lo tenéis, denominado CP2, filosofía crossplane con el cigüeñal calado a 270 grados, ¿eso qué quiere decir? Una entrega muy lineal pero muy contundente, además consume con bastante moderación, ojo, tiene 67 Nm a solo 6.500 vueltas, con un pico de potencia máximo de 74 caballos. ¿Lo escuchamos? A ver si os gusta.